Dong, bango na. Saka na adlaw. Koras na, para kita managat dito sa laod. Tawagay mo mga amigo para magdungan ta. Sa dili pa mo manglakaw, magampo usa kita kay Senior San Pedro para sa luwas nga pagpanagat ninyo. Sige ma, sige pa. Pa, ega nagdanggit og ibis diri oy. Papasalamat kita ka Senyor San Pedro. Kaya bunda ang kadagatan sa ibu. Busa ikaw, pati narong sa pag-eskwela. Kaya para imong kinitanan, amo kahago. Dili ko kamo pakyason pa. Marie, daghanong kuha sa kumbanan karon oy. Ay, ako San Marie! Mag-uwan kita sa merkado para mamaligya! Pa, magpasalamat kita ni Senyor San Pedro ug sa mahal na Birhen sa Regla sa grasya na atong nadawat. Tanama, pa, maadto kita sa Upsdom kay mananaw ta ninyo sa selebrasyon sa Garbo sa Lapu-Lapu Festival. Panagag sukat pa sa kaniadto sa panahon ni Ninong Tony. Ang pagpanagat mao'y naghatag o kaharuhay sa barangay Ibo. Busay sa pag-ambon ang tingani nato. Panagag, ato kining ipasigar mo. Bungas pagpanin ka mo, dali na magsayata. Senyor San Pedro, panalipin kami. Ikaw ang among manlalaban, namong alabakan. Dunay danggit, dunay ibis, klase-klase nista imong makita o barangay Ibo. Mabuhi ka, dako akong pasalamat ni Senyor San Pedro ug sa mahal nga Birhen sa Regla kay ikaw usa ka ganap nga engineer na. Pasalamat usab ko ninyo ma, pa, kay tungod sa pagpanagat, nagmalampuso na ako karon.